Ka ahu pēhea te whare whakairo o Te Tiki a Tamamutu hei ngā rā e tū mai nei? He ai ki ngā kōrero kei te hiahia te ratonga hokohoko o Webbs ki te hoko atu i taua whare rā. Anei a Hinerangi Goodman me te roanga ake o ngā whakamārama. Ko tōna tika kua tutuki ake te hoko o te whare tupuna nei, Te Tiki a Tamamutu mō te waru miriona tāra neke atu i roto i ngā wiki tata nei. Hoi, i tēnei wā e haere tonu ana ngā kōrero whakawhitiwhitinga me ngā rōpū maha, Māori mai Pākehā, e kaingākau ana ki te hoko i a ia. E ai ki tā Neil Campbell o te whare pupuri taonga o Webbs ki Tāmaki Makaurau, kua 10 marama kē mai te wā i whakarewahia ai tēnei whare, arā, hei hoko. Engari e rima marama i mua atu i tērā, i whakamōhiohia atu te whare taonga o Te Papa Tongarewa kei Te Whanganui-ā-Tara. Engari i tēnei wā, e tatari tonuhia ana, mēnā kei te hiahia rātou ki te hoko i tēnei whare, kāore rānei. Nō ngā rautau 1870, 70, i whakahautia e Hōhepa Tamamutu o Ōruanui, he tipua koroua nō roto o Ngāti Tūwharetoa, kia hangaia te tiki a Tamamutu. Nā te tohunga rongonui a Wero Tāroi o Ngāti Tarāwhai Te Arawa i whao. Ā, i muri mai, nō te tau 1816, ka hokona atu ki te Pākehā. Mai i taua wā ki tēnei, kua 150 tau kē a ia e tū ana ki konei. Heoi, mēnā ka tū ia ki hea atu mā te wā e kitea ai. Engari mai tōna whakarewatanga hai hoko, he nui ngā kōrero kua puta. Ētahi e kī ana kai runga tonu te tapu i te whare nei, kāre anō kia hikia. Ko tērā anō e mōhiotia ana, e kore te whare nei e karore atu ki tāwāhi, nā te mea kai raro ia i te maru kaitiaki o ngā ture a te Whare Pāremata e aukati ana i aua mahi. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.